Terima kasih masih bersama saya. Kenapa orang perempuan mudah menangis? Memanglah persoalannya kenapa orang perempuan mudah menangis, tapi ramai orang lelaki sejak kecil dididik oleh mak bapaknya. Laki-laki mana boleh menangis? Kamu laki-laki jangan menangis. Dolah, jangan menangis, kamu laki-laki. Tengok tu. Tapi untuk mereka yang nak menangis, ya, 03 9543 9119 itu nombor untuk ditangisi. Maksudnya dipanggil lah, ya, di sini, ya. Dan orang laki-laki kadang susah nak menangis sebab diajar sejak kecil. Orang laki-laki tak macho kalau menangis. Salah sebenarnya. It's okay untuk laki-laki menangis. Nabi Muhammad SAW, ya, mudah menangis di tempat-tempat yang sesuai. Baca Quran, Nabi menangis. Sembahyang, Nabi menangis. Teringat umat, Nabi menangis. Sembahyang malam, Nabi menangis. Berkhutbah, Nabi menangis. Tapi tangisan yang berkualiti. Sebab sedih, insaf akan umat yang sebenarnya tergugat dengan cabaran-cabaran yang mungkin tak sanggup, ya, ditangani oleh umat waktu itu, ya. Jadi itu dia antara punca-punca menangis. Dan of course lah, bila orang perempuan menangis, dunia berhenti sebentar. The world stop for a moment because a woman cries. Kenapa pula berhenti sebentar? Bila orang perempuan menangis, semua kalang kabut. Semua stop. Cikgu perempuan menangis, satu kelas stop. Sebab apa nak? Ya Allah, laki-laki dah mula menyampah aku, cikgu ni kememe, boringnya menangis lagi makcik ni. Orang perempuan, pelajar perempuan sama-sama menangis. Nampak tak? Ya, so dunia berhenti sebentar bila orang perempuan menangis. So itu antara impak yang sangat-sangat besar bila orang perempuan menangis, ya. Dan lepas ni kita nak bincang bagaimana nak menangani orang perempuan yang suka menangis atau mudah menangis. Tapi sebelum tu kita ambil satu panggilan, ya. Assalamualaikum. Hello, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalam. Rafi'ah. Ya, saya. Ya, apa cerita dia? Apa khabar, Datuk? Saya alhamdulillah sihat. Saya ni ada masalah lah sikit, Datuk. Silakan. Saya ni bila menangis, saya akan mengalami stres lah, Datuk. Oh pula? Bila saya berdepan dengan keadaan, saya nak cakap dengan Datuk ni pun saya rasa nak nangis. Saya ni memang seorang yang penghibur. Oh, you penghibur, ya? Jadi bila saya menangis, berdepan dengan situasi rumah tangga ke ataupun keadaan kerja ke, saya menangis, saya akan mengalami sakit kepala. I see. Saya nak minta lah pendapat Datuk lah, macam mana saya nak mengatasi, menahan air mata. Okey. Alright. Okey, Datuk. Okey. Terima kasih, Datuk. Terima kasih, Jarafiah, ya. Okey, waalaikumsalam warahmatullahi. Ini satu soalan yang sangat menarik lah, ya. Sebab ada orang perempuan yang memang jenis penghibur yang saya sebut tadi, ya, terlampau sensitif, mudah menangis. Cerita masalah, ya, masalah orang pun dia menangis, ya. Tengok orang sedih dia menangis, tengok anak yang kelaparan, tengok mangsa tsunami dia menangis, ya. Penghibur. So apa nak buat? Di sinilah, ya, kata seorang profesor saya yang saya selalu ulang-ulang selalu, ya. Orang bahagia, gembira tak semestinya dia tersenyum. Tapi orang senyum, insya-Allah dia gembira, akan stable dan sebagainya. So, saya nak rangsang Cik Rafiah ni, dia belajar untuk senyum. Belajar untuk senyum. Artinya, ya, dia bayangkan peristiwa yang sedih tapi dia senyum dulu. Senyum dulu, and then bayangkan peristiwa sedih yang biasanya kalau dia bayangkan mesti menangis. Tapi dia senyum dulu. Dia prime dulu dia. Prime, senyum. Bila kita senyum, hormon-hormon tertentu keluar. Endorfin, noendorfin, enkephalin, dynofin akan keluar, menyebabkan kita lebih sehat, segar dan bersedia untuk menghadapi cabaran. So senyum dulu, and then bayangkan yang sedih untuk melatih diri untuk tidak menangis. Yang keduanya, of course lah, banyak-banyak doa. Dan yang ketiganya, kita redha. Bila kita redha, kita boleh terima apa pun. Kita redha, ya, belajar untuk redha. Sebab apa yang Tuhan bagi itu baik atau buruk untuk kebaikan kita. Apa pun yang Tuhan beri, baik atau buruk untuk kebaikan hamba-Nya. Kalau kita redha. Itu cara ubat, ya, untuk menangani orang yang sangat penghibur dan mudah menangis. Now, saya nak sambung sikit lagi, ya. Bagaimana cara nak melayan atau menangani orang yang mudah hibur ni. Orang yang mudah menangis ni, orang perempuan terutamanya, kita kena ingat bahawa tangisan wanita sebenarnya melaungkan satu suara hati. Dia melaung untuk minta dibelai, minta disayangi, minta dipamerkan kasih sayang. So kita kadang-kadang lelaki ni, suami, bapa, tak perasan kurang mempamerkan kasih sayang, maka terpendam keinginan tu, kemana tu sampai mereka keluarkan dalam bentuk tangisan. Kita sangka dia menangis atas sebab-sebab tertentu, masak masuk mata lah, whatever, tapi rupanya dia sebenarnya dah terbuku hatinya, minta kasih sayang yang amat kurang dipamerkan oleh orang yang diharapkan, bapa, suami, dabang dan sebagainya. Ya, satu. Keduanya,
Kalau orang menangis, orang pun menangis, kalau berkaitan isteri, pasangan, kita peluk, ya, kita peluk, kita pujuk. Kalau orang laki-laki kebanyakan tak pandai memujuk, pegang dan peluk, ini sebenarnya dapat meredakan. Tension direda. Saya tanya beribu-ribu wanita, apa kesan kalau mereka sedih, hibur, menangis, ya, suami atau pasangan pegang dengan penuh kasih sayang, apa jadi? Mereka rasa lega, rasa disayangi dan mereka dapat mengatasi, ya, kesedihan. Ya, of course, cari apakah punca tangisan. Kalau tangisannya sebab lapar, bagi dia makan. Kalau dia kena gigit kengga, buang kengga dari tempat gigitannya. Itu kena barulah dapat dia berhenti menangis. Ya, baik. Ada lagi satu panggilan sebelum kita sambung perbincangan kita. Assalamualaikum. Halo. Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Cik Saiful. Ya, saya. Oi, orang kampung saya Kelang. Silakan, Cik Saiful. Saya nak tanya ni, Datuk. Ya. Saya ni kira orang yang jenis panas barang lah. So, sekarang ni saya nak tanya. Bini ni kalau saya cakap terlalu tinggi, dia cepat sangat nangis. Ya. Jadi kadang-kadang bila saya tanya benda tu, macam benda tu tak besar, kecil aja. Tapi dia menangis seolah-olah macam saya salah dia. Right. So saya pun tak tahu macam mana saya nak pujuk dia. Kadang-kadang sampai dia menangis tu sampai tak berhenti. Jadi sampai mata tu jadi bengkak. Jadi saya pun jadi serba salah. Right. So saya nak tahu macam mana Datuk. Minta pendapat Datuk. Terima kasih Cik Saiful. Ya, saya. Soalan yang amat penting. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini soalan yang saya tunggu-tunggu sebenarnya. Ini tidak dirancang, ya, walaupun dia orang Kelang tak dirancang. So saya dah sebut tadi. Ya, salah satu impak kesan pada orang yang melihat orang menangis adalah dia tengok Cik Saiful bila isterinya menangis, dia gelisah, dia risau, dia tak tahu, ya, dia bingung apa nak buat, ya. Dan kenapa orang perempuan isteri Cik Saiful menangis? Ikut kajian yang saya buat termasuk isteri saya, ya, mereka mengatakan bahawa hampir semua orang perempuan dia mudah hibur dan kadang-kadang menangis sebab suara suami dinaikkan. Bukan sebab marah ke apa ke, tapi suara dinaikkan. Kebetulan suara saya ni kuat. Ya, sebab Jawa suka makan tempe. The tempe power menyebabkan suaranya kuat. Isteri saya dulu mudah menangis, mudah sedih. Kenapa? Dia tak cakap rupanya. Sebab dia ingat kita marah dia, suara kuat. So, Cik Saiful artinya pedang. Ya, Saif. So, Cik Saiful kena belajar untuk berbisik. Pegang isteri. Kalau nak bercakap dengan isteri, pegang dia, sentuh dia. Jadi kalau sentuh tu rapat. Bila rapat, you takkan nak suara tinggi. Bila suara tak tinggi, isteri tak akan kecil hati, tak akan menangis. Itu yang penting sekali. Dan keduanya, ya, kena berdoa lah supaya Cik Saiful dapat mengawal suara dan sebagainya. Orang perempuan, hampir semua orang perempuan sedih bila suami naikkan suara. 1% aja orang perempuan yang tak sedih sebab dia punya soundbox ada problem. Itu je. Baik, sambung balik. Ya, jadi kalau orang perempuan menangis, apa nak buat? Tukar tempat duduk. Tukar tempat duduk artinya dia menangis kat dapur, jangan pujuk kat dapur. Sebab mungkin masalahnya lah dia sedih sangat, microwave dah 15 tahun tak tukar-tukar. So ajak dia ke ruang tamu. Tukar tempat, tukar lokasi mungkin dapat mengatasi kesedihan. Yang keduanya, kalau dia memang jenis kememeh, bagi rasuah cinta. Berikan rasuah cinta. Hadiah. Ya, bawa ajak keluar makan, ya. Buat macam Bobby naik motor, ya. So rasuah cinta kita pujuk dia lah dengan hadiah. Lagi, buat lawak bodoh. Buat lawak bodoh kadang isteri kita dapat juga mengamal tangan saya. Buat lawak bodoh. Orang kalau suka, orang lelaki suka warna hitam, jangan cuba buat lawak. Memang dia seorang ketawa, orang dengar mesti menangis. Ya, itu lawak bodoh namanya. Ya, macam saya baru buat ni lawak bodoh. Kalau perempuan tu suka menangis dan merajuk-rajuk, ajak mak datang ke rumah. Orang perempuan yang merajuk-rajuk, bila mak bapak datang ke rumah, dia hilang rajuknya. Kurang tangisnya. Mudah-mudahan lah, ya. Dan yang penting juga ialah, ya, kita kalau perempuan tu mudah sangat menangis atas sebab-sebab yang tak munasabah, kena rujuk pada pakar. Takut ada perkara yang dia tak dapat ceritakan pada pasangannya, ya, yang kadang-kadang cuma pakar yang dapat menerobosi ataupun menganalisis, ya. Okey. Dan akhir sekali, of course lah, kita berdoa banyak-banyak agar kita mudah insaf, kita mudah redha dan kita dapat menangani tangisan yang tidak berkualiti. Ya, so akhirnya kita kena ingat bahawa tangisan adalah sesuatu yang sebenarnya, ya, membawa kesan yang positif kalau dilakukan dengan cara yang positif. Dan minggu depan kita akan bincang tentang kenapa dendam, punca dendam, bagaimana nak mengatasi dendam dan mengharungi lurah dendam besok minggu depan, ya. Dan terima kasih banyak-banyak kerana sudi. Terima kasih kepada pemanggil, terima kasih kepada hantar email, ya. Dan saya sangat-sangat mengalurkan. Dan ingat, kalau nak hantar email, tolonglah beri nombor telefon mudah untuk kita merespon kalau urgent, ya. Sebab pakcik ni tak lagat nak hantar email sebab saya sendiri jawab, bukan orang lain. Saya tak
bagi orang lain menjawab soalan-soalan itu. Baik, jumpa lagi minggu depan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.